Nou, in bytsje fakânsjegefoel mei muzyk derby. Hearlik, ja. Ja, itselde wol. Gesellich. Ja. Wat is it leuke oan dit festival? It lekkere ongedwongen en ferskillende soarten muzyk. Dus net allinnich it hiele hurde wêr't wy normaal komme, mar ris in kear wat oars. Nou, voor het publiek is het natuurlijk gewoon een te gek festival. 3 dagen in een heel erg mooi gebied. Met kwaliteitsmuziek, mooie kunstprojecten. En je ziet volgens mij heel erg dat het zelf gemaakt is. We maken byld en poëzy. Dat kombinearje wy. Dat ferkeapje wy. It iten op it festival wurdt sa duorsum mooglik produsearre. Fan tichtby helle bygelyks. De ko Janneke is derfoar opoffere. Janneke is geslacht eind juni en is morgen, vanaf vandaag te bestellen op Bij Duinen, ons festivalrestaurant. Je zou kunnen zeggen dat het goed met haar is gegaan, want ze was dikker dan voorspeld. Dat betekent dat er bijna 1500 maaltijden kunnen worden gemaakt uit één koe. En dat is natuurlijk best wel bijzonder, want normaal gesproken realiseer je niet dat je bijvoorbeeld geen 30 biefstukken uit één koe kunt halen. Maar dat zie je wel zo. Welcome to the Village hat wol in bytsje it imago fan in hippiefestival. Dit is geen hippiefestival. Maar ik snap wel waarom je dat vraagt. Want het festival gaat natuurlijk wel heel erg om dat gevoel ook van samen dingen maken. En ik denk dat dat voor zowel die hele crew geldt, maar ik denk dat het ook voor de mensen die op het terrein geldt. Omdat je ook heel erg merkt dat de mensen bijvoorbeeld achter de bar zijn vrijwilligers die dat samen doen. En je wordt je ook gewoon vrij regelmatig gevraagd, bijvoorbeeld als het warm is, let goed op elkaar. Of smeer elkaar zelfs in, weet je wel. Dat hoef je niet te doen als je dat onprettig vindt. Maar het wordt wel eventjes opgeroepen om op elkaar te letten. En eigenlijk gaat het een beetje om menselijke maat, zou je kunnen zeggen. Dus het is geen hippiefestival, maar het element van het hippie van samen doen, dat zit hier wel heel erg in, ja. Ja, heel relaxed is en iedereen lekker gaat feesten en gewoon goed met elkaar gewoon omgaan. Ja, het weer is nog niet zo goed, maar het waait een beetje hard. Maar ik denk dat het kan de pret niet drukken. Het wordt gewoon super vet.